Hello ma'am, masih Nonganllakpa Ngaikho haiba isaido tausi. Felix Yumnanggi isaini. Ado masi ye changgadaba chord singse mai scale je D sharp ni ko. D sharp sida sumaina kepo first fret ta faraga D wena aduna di sammani. First fret ta kepo faraga D paibiyona. Pedi hujik yona di bar do na ka tawjaraga. Kepo gi jo muk yakani. ASHIDA mathakta dum phajarama kepo gi doina. Without kepo sinagada chord singse D sharp ne G sharp ne A sharp ne C minor ne G minor ne si chord manga je sina doini magi ahanba part sina moi smai tawbani Sumai ma lera dagi sigi sina bising jahaka ahanbada D sharp sina hawdini ko napa khainara bujikla habida matangi habida C sharp ta tada sai ta duga nasada G sharp ta tada nasa namna tigla edam pumbi A sharp lo shandu do G sharp so anduga mathang ahingsi manang shu ha matang sina sina ahingsi manang shu C minor de hawani yare kho habida G sharp anduga Nonganllakpa Ngaikho ha matangina A sharp Nonganllakpa Ngaikho disa sigi kanoje amura kingamaga Nonganllakpa Ngaikho da Ngaikho napa khainara bujikla nasa namtikla pumbi ahingsi manang shu pyare ko Nonganllakpa Ngaikho sumaya malaya adagi mathangda namibagi chiro taruno haru singi jagoi ay lyrics se padana di fadra ado sigse C sharp minor de hobeba namibagi chiro taruno adagi G minor do haru singi jagoi tamoyong kaini sigida G sharp kaini ni namlaroi ay lyrics la lambas ya ay padana pawate daga loipak Nonganllakpa Ngaikho haiba tabajida dum G sharp ta tabajida Nonganllakpa Ngaikho nongjabigi matau yinglono Nonganllakpa Ngaikho
ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯂꯣ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯔꯅꯤ ꯁꯣꯂꯣꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯔꯁꯟꯗꯤ ꯗꯤ ꯁꯥꯔꯞ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯂꯣꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯝꯄꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯂꯣꯒꯤꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯦꯞꯁꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤꯅ ꯑꯣꯟꯂꯤ ꯀꯣꯔꯠ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯗ